ffrindio. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am y ffraint yma cael dod ger dy fron ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti, gofyn i ti dywallt ysbryd arnom ac i fod yn bresennol yma yn ein plith, i'n harwain ni yn ein haddoliad. Nerthon ni nawr a tyr di'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 40, glân geriwbiaid a seraffiaid fyrdd o gylch yr orsedd fri. 40 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniau ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o'r mis sef Mawrth 21. Bydd ein hoedfa nesaf pan awn sydd am hanner awr wedi 3. Nawr wrth ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 178, 178.
Byddai'n darlleniad o'r Epistol Paul at y Rhufeiniaid, y 10fed benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Rhufeiniaid penod 10 a'r adnod gyntaf. O frodyr gwir ewyllus fy nghalon am gweddi ar ddiw dros yr Israel sydd er iachawdwriaeth, canys yr wyf fi yn dyst iddynt fod ganddyn sel diw eithir nid ar ôl gwybodaeth. Canys hwynt hwy heb wybod cyfiawnder diw ac yn ceisio gosod ei cyfiawnder ei hunan, nid ymostyngasant i gyfiawnder diw. Canys Crist yw diwedd y ddeddf, cyfiawnder i bob un sy'n credu. Canys y mae Moses yn ysgrifennu am y cyfiawnder sydd o'r ddeddf, mae'r dyn a wneil y pethau hynny a fydd byw trwyddynt, eithir y mae'r cyfiawnder sydd o ffydd yn dywedyd fel hyn. Na ddywed yn dy galon, pwy a esgyn i'r nef, hynny yw dwy'n Crist i weired o ddichod, neu pwy a ddisgyn i'r dymder, hynny yw dwy'n Crist drachefn i fyny oddi wrth y meirw. Eithir pa beth y mae efen ei ddywedyd, mae'r gair yn agos atat yn dy enau ac yn dy galon, hwn yw gair y ffydd, yr hwn yr ydym ni yn ei bregethu. Mae, os cyffesu ath enau yr arglwydd Iesu a chredu yn dy galon i ddiw ei gyfodi efo feirw, cadwedig fyddi. Canys ar galon y credir i gyfiawnder ac ar gennau y cyffesur i achawdwriaeth. O blegyd y mae'r ysgrythyr yn dywedyd, pwy bynnag sydd yn credu yn ef ni chywylyddir. Canys nid oes gwahaniaeth rhwng iddew a groegwr, o blegyd yr un arglwydd ar bawb sydd o lidog i bawb a'r sydd yn galw arno. Canys pwy bynnag a alwo ar enw yr arglwydd cadwedig fydd. Pa fodd gan hynny y galwant ar yr hwn ni chredasant ynddo, a pha fodd y credant yn yr hwn ni chlywsant amdano, a pha fodd y clywant heb bregethwr, a pha fodd y bregethant onest anfonir hwynt, canys y mae'n ysgrifenedig mor brydferth yw traed yr rhai sydd yn efengylu tangnefedd, yr rhai sydd yn efengylu pethau daionus. Eithir nid i fydd hasant hwy oll i'r efengyl, canys y mae Eseas yn dywedyd, o arglwydd, pwy a gredodd i'n hymadrodd ni, am hynny ffydd sydd trwy glywed a chlywed trwy air diw. Eithir meddaf oni chlywsant hwy, yn ddiau yr holl ddeiar yr aeth ei sŵn hwy, a'i geiriau hyd derfynau y byd. Eithir meddaf oni wybu Israel, yn gyntaf y mae Moses yn dywedyd, mi a baraf i chwi wynfydu trwy rai nid yw genedl, trwy genedl aneallus eich digiaf chwi. Eithir y mae Eseas yn ymhyfhau ac yn dywedyd, cafwyd fi gan yr rhai nid oeddynt yn fy ngheisio. A gwnaed fi yn eglur yr rhai nid oeddynt yn ymofyn amdanaf. Ac wrth Israel y mae'n dywedyd, ar hyd y dydd yr ystynais fy nwylo at bobl anifydd ac yn gwrth ddywedyd. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am fraint a'r cyfle i ddod ata ti, i ddod at dy orseddfaint, yn dod trwy yr hyn a wnaeth dy fab yr arglwydd Iesu Grist trosom ni, iddo ddod yn ifydd i'r byd yma, iddo gymryd ein pechod ni arno ef ei hun, o Dduw, iddo fe i dalu'r pris am ein rhyddid ni, ac felly ni yn diolch i ti ein bod yn gallu dod ata ti fel dy blant, fel rhai sydd wedi mabwysiadu i'th deulu di, dy fod nawr yn dad nefol arnom, dy fod yn gofalu amdanom fel dy blant. O Dduw, i ni yn gweddio byddwn ni yn byw ein bywydau fel rhai sydd yn aelodau o'th deyrnas di. O Dduw, na fydd yn anodd i'r byd o'n cwmpas ni i weld o ba genedl i ni yn dod, o ba bobl ydym ni, o Dduw, ein bod ni yn rhai o'th blant di, yn dod o'th deyrnas di, yn y ffordd i ni yn ymddwyn ac yn ymateb, yn ein iaith ni, yn ein sgwrs ni, yn ein diddordebau ni, yn ein dyheuadau ni, fod y cyfan yn dangos ein bod ni yn blant i'r holl alluog Dduw. O Dduw, maddau ni, mor aml nad yw hyn yn wir, maddau ni bod ni yn efelychu y ffordd y mae'r byd yma yn siarad ac yn ymateb ac yn ymddwyn. I ni yn gofyn i ti'n helpu ni fod yr hyn y dylsem ni fod, y bydd ein bywydau ni yn adlywyrchu yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti bresynoli dy hun yma yn ein plith, a bydde ti'n gweithio yn ein celonau ni oll, o Dduw, bydd bynnag fydd ein cyflwr ysbrydol, a bydde ti'n gweithio yno. I ni yn gofyn am yr rhai sydd wedi dod, heb unrhyw fwriad efallai o droi ata ti ac i geisio dy wyneb. I ni yn gofyn y bydde ti yn dod ag argyhoeddiad yn ystod yr oedfa ac yn agor i llygaid i ddynt weld ei hangen am waredwr. O Dduw, os oes yna rhai wedi crwydro
ac wedi troi I ffwrdd ac yn cylonau'n oeri tuag at y beth ydy ni yn gweddio beth ydy yn dod ac yn cynhesu'r cylonau hynny ac yn peri dy fod ti yn dod yn bopeth iddynt. O Dduw, yr rhai sydd yn ceisio dy wyneb ac eto'n ymwybodol o wendid ac o'n methiannau ni. A'r temtasiwn I droi i'r naill ffordd neu'r llall, I ni yn gweddio bydde di yn gweithio ym mhob galon, bydde di yn cynhesu pob yr un ohono, bydde di yn dod â ni oll i'r man yr wyt ti am I ni fod. Ni'n gofyn am yr rhai sydd y tu allan, yr rhai nad ydynt yn gwrando, yr rhai sydd yn bell o dy air di. Ni'n gofyn y bydd y ras di yn eu cyrraedd nhw hefyd, I ni'n gwybod dy fod ti yn abal I wneud yr hyn sydd I bob golwg dynol yn edrych yn amhosibl. Ond rwyt ti'n gallu cyrraedd y mannau pellaf, y mannau mwyaf tywyll o'r ddaear hon. Rwyt ti'n gallu agor y cylonau sydd fwyaf caled. Felly o Dduw, I ni'n gofyn y bydd ysbryd I arwaith hyd yn oed yn awr. Y bydde di yn dod I gof rhai sydd wedi clywed air di yn y blynyddoedd a fi. Y bydde di yn peri iddynt gofio ac yn peri iddynt I hiraethu hyd yn oed ac I geisio dy wyneb di. Felly o Dduw, I ni yn gofyn I ti nawr I weithio yn rymus yma yn ein plith yn ein gwlad ni unwaith eto. I ni yn gofyn am ein gwlad, am yr holl fendithion sydd wedi bod ac eto'r holl flynyddoedd sydd wedi mynd heibio. I ni'n gofyn y bydde di yn dychwelyd i'n plith ni unwaith eto ac y bydd y dyddiau'n dod yn fuan pan y bydd na siarad ar hyd a lled ein gwlad o'r modd yr wyt ti wedi symud, y modd yr wyt ti wedi ymweld â'r bobl unwaith eto, ac o'r holl adeiladau sydd ym mhob un o'n pentrefi a'n dinasoedd ni ac o Dduw sydd wedi hen wacau. I ni'n gofyn y bydd galw arnynt I cael ei hadnewyddu, I cael ei hagor unwaith eto, y bydd drysau yn cael ei hagor, yn cael ei trwsio, ffenestri'n cael ei trwsio, goleadau yn cael ei ailosod yn yr adeiladau yma o Dduw. Seddi falle sydd wedi cael ei tynnu allan yn dychwelyd, ac o Dduw, y bydd y drysau yn agor unwaith eto ar y sil ac yn ystod yr wythnos, a pobl yn tyrru fewn I ddod I addoli ac I geisio dy wyneb di. Felly o Dduw, te, dro ffydd I ni I ddisgwyl pethau mawr, a bydde di unwaith eto yn cael y mawl a'r clod. Te'r bendithiad diogelan hamser yma, I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emrif 185, Iesu, nid oes terfyn arnat, mae cyfiawnder maith dy ras yn fwy helaeth yn fwy dwfwn, ganwaith nag yw'n hechod cas. 185 gen I sefyll i'w chanu.
Bydd am yn testyn o Rhufeiniaid y 10fed benod ac adnod 20. Rhufeiniaid 10, adnod 20. Eithir y mae Eseias yn ymhyfhau ac yn dywedyd cafwyd fi gan yr rhai nid oeddent yn fy ngheisio, a gwnaed fi yn eglur i'r rhai nid oeddent yn ymofyn amdanaf. Cyn i ni edrych yn fwy manwl ar yr adnod a ambell i adnod o'i gwmpas mae mor bwysig i wrando ar yr Efengil. Byddwn ni'n cyffwrdd hynny yn yr adnodau sydd yn blaenori y testyn. Dros y canrifoedd yma na ferddiannau wedi gwrthod gwrando ar air Duw. Yn credu mai Sul diwethaf nes i gyfeirio at y ffaith o beth yw nod y pregethwr, neu beth yw nod y pregethwr yn pregethu. Beth yw ei bwrpas yn pregethu. Ac wrth gwrs i ogoneddu Duw, ond hynny hefyd i ogoneddu Duw trwy beri i enaid i adael y ffordd lydan ac ymuno ar ffordd gul. Neu, eithon ni ymhellach a dweud i nod wrth bregethu, neu nod y neges yw, y bydd rhai yn dod i weld y tywyllwch ac i adael y tywyllwch ac i ddod i oleuni. Neu, i ddod o fod yn farw i fod yn fyw, o farwolaeth i fywyd. Dyna yw'r nod, dyna beth ddylai'r nod fod. Os mae nid dyna beth yw'r nod, yna dwi'n yn siŵr beth yw ei pwrpas pregethu, gogoneddu Duw, ac hynny, i ni eisiau gwneud hynny trwy achubiaeth yr enaid. I ni'n gweddio, mae dyna be fydd y nod, a dyna pan yn paratoi. Chwilio am adnod, i chi meddwl sut fedrai ddod ar neges yma yn glir i'r rhai sydd yn gwrando, trwy'r adnodau yma, trwy'r geiriau yma. Dyna beth ych chi'n meddwl, ac wrth paratoi a darllen, i chi'n chwilio am rhywbeth, y byddwch chi'n gallu dod a rhywbeth fydd yn gwneud yn glir ac yn syml i beri rhywun i weld, mae angen i fi ddod o fan hyn i fan hyn, i sylweddoli fy mod i fan hyn yn y tywyllwch, ac i weld mae'r rhaid i fi fynd at y goleuni. Dyna yw'r nod. Ac felly ar ddechrau'r neges hon, gai ofyn y cwestiwn, a ydych chi wedi dod i wrando? Ydych chi wedi dod yma i wrando? Cymaint dros y blynyddoedd yn ein profiad ni, heb sôn ar draws y byd a dros y canrifoedd sydd wedi dod i oedfa ac heb unrhyw fwriad yn y byd i wrando. Ond nid yw'n wir, fi'n siŵr bod e'n wir ym mhob capel, ym mhob oes, ac mae dal yn wir bod yna rhai wedi dod a dim bwriad i wrando ar y neges. Dim awydd i wrando, dim bwriad, dim yn gweld pwysigrwydd y gwrando o gwbl. Wedi dod i setlo lawr efallai meddwl bod nhw'n gwrando, ond ddim yn gwneud gwaith caled i wrando. Mae'n anodd ond yw e i wrando. Mae e'n ymdrech fawr i wrando. Wedig prawn di Sul, dyna siwr o fod yr adeg yn nodda oll i bregethu neu i cael cynulleidfa, achos mae'n anodd, ond yw e. Os oes na dair oedfa, mae'r un prynawn yn anodd, felly mae dod i wrando yn anodd. Sneb yn cwestiynu'r peth, mae e'n beth corfforol lle mae'r corff yn blino. Y cwestiwn dal i ofyn yw, ydych chi wedi dod i wrando? Ydych chi'n dod gyda'r nod i weld beth sydd gan yr arglwydd i ddweud wrtha i prynhawn yma, neu bore yma, neu heno yma? Fel athro, dwi'n ffeindio fe'n anodd yma, un o'r problemau o fod yn athro ac yn pregethu yw fel athro, dyw athrawon ddim yn licio fe pan mae'r disgyblion ddim yn gwrando. Ac pan chi'n athro, chi'n rhoi stŵr i rhywun. Chi'n gallu gwneud o'r pwlpit, chi'n ddim yn gallu pwyntio at bobl fi'n siŵr bod yna rhai dros y blynyddoedd wedi cyfeirio at ambell un sydd wedi peidio gwrando ac yn fwriadol ddim yn gwrando. Ond mae e'n rhywbeth, chi'n meddwl, wel, mae'r plant, maen nhw fod i ddysgu, mae rhaid nhw ddysgu, mae rhaid nhw wrando, yn wedig ar ambell i bwynt yn y wers, gwrandewch ar hwn, achos mae mor bwysig. Os gollwch chi hwn, fyddwch chi ddim yn deall dim byd, felly mae'r darn ma'n bwysig. Yn aml iawn, pan dwi wedi mynd i weld gym rygbi neu rhywbeth, dwi'n fel athro unwaith eto yn teimlo tipyn bach yn rwystredig. Yn wedig os mae'n mynd i weld Cymru yn chwarae, ac mae'r ddiodfeddwol yn ofnadw yn ein gwlad ni ond diw ac dwi'n edrych ymlaen at y dydd pan fydden nhw'n rhoi yn cael gwared ar yn llwyr o'r gemau rygbi. Achos mae e'n wir, mae e'n broblem. Ac maen nhw wedi rhoi nhw
gornel fach nawr lle maen nhw'n dweud dim diod feddwl yn y darn yna. Pa wahaniaeth bod hwnna'n neud pan mae gyda chi 72,000 arall yn mynd lan y grisiau nôl cwrw, lawr â nhw, lan â nhw, nôl â nhw, trwy'r amser. A chi mo fel rhywun sydd yn dod i wylio, chi wedi talu arian i fi nhw, wel eich gwlad yn chwarae gêm rygbi, ac i chi meddwl, i chi wedi bod yn mynd nôl ymlaen. Dydych chi ddim wedi dod i weld y gêm? So nhw eisiau gweld y gêm? Mae yna gais di cael ei sgorio ac roedden nhw'n cerdded lan y grisiau. Ac o'n nhw'n mynd i'r tŷ bach. Ond mae saerioed yn mynd i'r tŷ bach yn ystod gêm. Dim gatra yn lle. Dwi eisiau gweld y gêm. Dwi eisiau gweld beth sy'n digwydd. Dwi ddim eisiau colli cais. A dwi ddim yn deall be mae'r rhain yn neud yn talu arian mawr i ddod i weld gêm a ddim eisiau gweld pob un eiliad o'r gêm. Mae'n od yn diwe. Cyngerdd. Falle mae yna rhai yn mynd i gyngherddau, yn talu arian mawr i wrando rhyw gerddorfa'n chwarae. A does dim diddordeb o gwbl. Falle bod nhw'n licio mynd o ran y profiad, o edrych yn bwysig, bod nhw'n grand iawn yn mynd i weld rhyw gerddorfa, ac falle ddim yn deall dim byd am gerddoriaeth. Ond chwa beth, sy'n lot ots am rheini'n agos. Achos fydd yr Undeb Rygbi Cymru, cyn belled bod chi'n talu'ch arian i fynd i weld y games, dim ots dyn nhw os ys dim diddordeb dych chi. Sewch chi dalu am eich diod, dim ots dyn nhw, maen nhw'n cael yr arian. Cyngerdd, opera, cerddorfa fawr, dim ots dyn nhw, os chi methu canu nodyn, methu chwarae o'r fferin. Chi wedi talu'ch arian, dim ots dyn nhw os ys diddordeb dych chi a'i ffeidio. Ond gai ddweud hyn wrthych chi, mae ots dy fi, a mae ots gen unrhyw bregethwr os nad ydych chi'n gwrando. Mae'n rwystredig mewn gêm rygbi gweld pobl yn achos maen nhw'n rhwystro chi. Yn cofio unwaith dweud oedd un dim yna, nid i aros o'n am funud bach, nes bod y bel allan, wedyn gei di ddod heibio. Achos dwi eisiau gweld y gêm, ond chi bod be mewn pregeth? I ni eisiau chi wrando, am yr holl bregeth, achos falle fydd y darn bach o'r bregeth, fydd yr ysbryd glân yn defnyddio i oleio'ch enaid tywyll chi. Mae e mor bwysig, ac mae'n dweud fan hyn, mae e mor bwysig wrando, ac i chi ymdrechu wrando. Dwi'n dweud oedd y bobl ifanc yn aml iawn, dwi'n dod â paced o polos gen i gyfarfodydd yn aml, achos os yw blinder yn dod drostau, dwi'n bita y losin mwyn cadw i'n effro, dwi'n unrhyw beth i gadw i'n effro. Sdim ots os ych chi'n cwmpo i gysgu mewn gêm, neu mewn cerddorfa, ond mewn pregeth, lle mae'r efengyl yn cael ei phregethu, y peth pwysica oll yw gwrando. A bod chi'n dod i wrando. Chi'n beth, mae'n rhai yn dod i oedfa gyda chalon galed. A dim bwriad gwrando. Eraill gyda'i dyliadau ei hunan. Eraill yn dod â'i rhagfarnau ei hunan yn erbyn y neges neu yn erbyn y pregethwr. Mae hwnna'n wir hefyd. Mae'n rhai sydd yn dod, ond efallai yn gwybod, o hwn sydd yn pregethu heddi, dwi ddim yn mynd i wrando ar hwn, dwi ddim yn licio hwn. A mae'r rhagfar yn erbyn y person, neu yn erbyn y neges, beth bynnag yw e. Ond yr hyn sy'n wir ohonyn nhw, dyn nhw ddim yn gwrando. Da i ofyn, ta beth os yna rai yma sydd eisiau gwrando, falle ar y we. Chi ddim yn gwybod gyda'r rhai sy'n gwrando ar y we na gyda ni. Rhai sydd yn dod, siwr o fod, yn dod i wrando, achos mae hwnna falle'n cymryd ymdrech i roed ymlaen ar y sgrin, a beth yw pwrpas eistedd os oes neb yn eich gweld chi, mae'n haws, mae pobl yn eich gweld chi'n dod fan hyn, ac felly mae yna rhyw ddisgwyliadau bod ni yma'n diwe, ac mor falch i ni pobl yn dod, ac dyna beth ni eisiau, ond eto gyd, yn negyddol o wrando ar y we, achos chi eisiau gweld pobl yn yr oedfa, o leia, os mae rhywun wedi gwrando ar y we, roedden nhw eisiau, achos neb yn gweld nhw. Sdim balchder fyna. Sneb yn mynd i ddweud, wel, da iawn ti am wrando, achos sneb yn gwybod. Ond efallai bod yna rhai sydd yn gwrando ar y we ac wedi digwydd taro arno fe. Neu efallai o ran busnesau tipyn bach. Tybed beth maen nhw'n dweud. Dwi'n nabod hwnna. Dwi eisiau dysgu tipyn bach mwy, be mae'n dweud. A mae diddordeb dyn nhw. Ond gai ofyn, ydych chi yn gwrando? A ydych chi'n rhoi bob balchder a bob rhagfarn a bob rhwystyr o'r neilli ac ydych chi'n gwrando. Fyddwn ni'n cyffwrdd arno fan hyn, pwysigrwydd gwrando. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar drefn yr arglwydd yma ac yna tristwch gwrthod ac yna yn olaf yn drydydd Trugaredd dwyfol. Wel, yn gyntaf, trefn yr arglwydd. Edrychwch ar y trefn yma sydd yn adnod 14-15. Mae yna reswm i bob un adnod. Mae bob un adnod yn y Beibl, dyw e ddim ar hap a damwain.
Dyw rhif 2 ddim yn dilyn rhif 1, dim ond achos mae mathemategol gywir yw rhif 2 yn dod ar ôl 1. Achos ni'n gwybod bod hwnna'n wir o ran mathemateg, 1, 2, 3. Ond o ran gair Duw, mae'r geiriau sydd yn dod rhif 2 yno am reswm. Mae yna drefn. Mae yna wers yn y trefn. Adnod 14, pa fodd gan hynny y galwant ar yr hwn ni chredasant yno, a pha fodd y credant yn yr hwn ni chlywsant amdano, a pha fodd y clywant heb bregethwr, a pha fodd y pregethant onest anfonir hwynt, megis y mae'n ysgrifenedig, mor brydferth yw traed yr rhai sydd yn efengylu tangnefedd, yr rhai sydd yn efengylu pethau daionus. Wel, mae Paul yn rhestru nifer o gwestiynau fan hyn, ond yn gwneud mewn dull arbennig, ac mae yna bwrpas arbennig, y cyfan. Mae'r cyfan mwyn dod at ei chafbwynt. Hyn sydd mor wir o'r efengyl, beth ni'n mynd nôl at adnod 13. Cynnwys pwy bynnag a alwo ar enw yr arglwydd cadwedig fydd. Dyna chi adnod. A ni'n gwybod bod hwn yn wir, ni'n gwybod fod pwy bynnag sydd yn galw ar enw'r arglwydd fe fyddant yn gadwedig. Ni'n gwybod hynny. Mae fydda. Gair Duw, felly gallai ddim fod yn anghywir. Pob un sydd wir yn galw, fe fyddant yn cael ei hachub. Pob un sydd wedi dyheu am y gwaith yr arglwydd ar y galon ac mae'n peri fod yr enaid yn galw, maen nhw'n gadwedig. Ni fydd yr un enaid a alwo o ddymderoedd y galon yn cael ei wrthod, ond sylwch, mwyn galw, mae angen y wybodaeth, yr ymwybyddiaeth o'r un yr ydych yn galw arno. Mae angen mae yna le i hynny hefyd. Mae angen i ni bregethu rhywbeth. Pa fodd adnod 14 gan hynny, y galwant ar yr hwn, ni chredasant ynddo. Mae hwnna'n rhyfedd, sa'n nhw'n mynd i alw ar hwn, dyn nhw ddim yn credu ynddo. Felly maen nhw'n goffo clywed am bwy maen nhw fod i gredu. Galwad ddall fydde hynny, galw i'r awyr. Ond edrychwch ar bwysigrwydd y cam nesaf, a pha fodd y credant yn yr hwn ni chlywsant amdano. Pwysigrwydd clywed am ffordd achubiaeth, pwysigrwydd cyhoeddi ei air ar bapur ac ar lafar. Dyna chi fraint y sawl sydd wedi cael y cyfle o cael ei magu ar aelwyd a chapel lle cyhoeddir yr efengyl. Ydych chi'n sylweddoli y fraint i chi wedi cael o cael clywed ffordd iachawdwriaeth? I chi'n glywed sil ar ôl sil, oedfa ar ôl oedfa? Ond i ni'n gweld fan hyn y cyhoeddiad yn cael ei ddyrchafu. Mae angen amweisio yn yr arglwydd i bregethu, a pha fodd y clywant heb bregethwr. Mae mor bwysig, fel dwedon ni ar y dechrau, i ddod i wrando. I wrando ar y pregethwr heb ragfarn. Mae Luc yn dweud rhywbeth tebyg. Luc y 10 bennod adnod 16, grandewch, mae hwn yn ddifrifol iawn. Y neb sydd yn eich gwrando chwi, sydd yn fy ngwrando i. Dyma be mae'r Iesu'n dweud. Y neb sydd yn eich gwrando chwi, yr pregethwyr, a'r disgyblion, a'r apostolion, a'r rhai sy'n pregethu gair Duw. Y neb sydd yn eich gwrando chi, sydd yn fy ngwrando i. A'r neb sydd yn eich dirmygu chwi, sydd yn fy nirmygu i. A'r neb sydd yn fy nirmygu i, sydd yn dirmygu'r hwn am hanfonodd i. Mae hwnna'n frawychus yn diwe. Mae e'n dyrchafu y weithred o bregethu gair Duw. Y sawl anfonir gan Dduw i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Na fyddech chi'n gwrando arnynt. Maent wedi ei galw gan Dduw, wedi ei neilltuo i'r gwaith i bregethu y ffordd o dderbyn heddwch a Duw. Bod modd cael maddeuant pechodau. Nawr wrth gwrs, mae yna berig ond oes yna, ond dydyn ni ddim yn rhedeg i ffwrdd o'r perig yn dweud y pethau yma. Mae yna berig, mae nid gweision yr arglwydd yw pob un sy'n pregethu. Ac felly dydyn nhw ddim yn dod mewn i'r hyn mae'r arglwydd i dweud yn Luc. Peidiwch â gwrando ar y rhai sydd ddim wedi cael ei galw gan yr arglwydd. A dyma lle mae'r broblem yn diwedd.
Achos i ni yn credu hynny, mae yna hanes o gai proffwydi. Yr oedd yr Hen Testament yn llawn o bobl oedd yn dweud bod nhw'n proffwydi'r arglwydd, ond doedden nhw ddim. Yn y Testament Newydd, fyddwch ni gael a'r rhybuddion am y fath beth, a trwy hanes yr eglwys i gyd ers hynny, dyna yw'r broblem. Mae yna gai proffwydi. A dyna yw'r broblem heddi yn yr eglwys Efengylau hyd yn oed. Sawl eglwys Efengylau sydd yna, dyma i chi falle gors ymyleiddio, a dyw hwn yn wir am bob un, ond dyma'n naturiol beth sydd yn digwydd. Fe gewch chi mewn eglwys efallai, a fydd yna bobl ifanc, a maen nhw'n tyfu lan, fydd yna un neu ddau sydd yn dda iawn gyda phlant. Maen nhw'n dda gyda plant, a beth sy'n digwydd? Maen nhw'n cael eu gosod i weithio gyda plant, a ysgol Sul a pobl ifanc, achos maen nhw'n dda gyda'r plant. Ac yna, maen nhw'n dweud, beth am i ti arwain y cwrdd, falle, erioed wedi dod i gredu'r Efengyl yn llwyr, a maen nhw'n dod i'r capel, a mae rhyw broffes yn nhw, a maen nhw'n dda da'r plant, a nawr nhw yw'r arweinwyr. Ac yna, beth sydd yn digwydd, mae yna wallwyd yn dechrau dod, achos i ni gyd yn mynd yn hun. A falle nawr, dyw'r egni ddim cweit na, ond beth sydd yn digwydd na, mae rhywun arall sydd yn dda da'r plant, maen nhw wedi tyfu lan, a maen nhw'n dda. Beth am i ti fynd i'r weinidogaeth nawr? Beth am i ti fod yn bregethwr? Eto gyd, efallai erioed wedi credu go iawn, ac yn sicr heb ei galw, heb ei neilltuo gan Dduw i bregethu gair Duw. Ond math yno beth yn gallu digwydd mor hwyr, a beth yw'r rheini? Wel, mae'n nhw'n gai proffwydi ar ryw lefel, efallai bod nhw ddim yn mynd allan o'i ffordd, ddim yn fwriadol i bregethu rhywbeth sydd ddim yn wir, ond dydyn nhw ddim wedi deall erioed, ac nawr dydyn nhw ddim yn deall yr Efengyl. Maen nhw'n pregethu rhyw fath o Efengyl. Jeremia 23 adnod 21. Ni hebryngais i y proffwyd hyn, eto hwya redasant. Ni leferais wrthynt, hynny hwya proffwyd asant. Dwi ddim wedi dweud wrthyn nhw, ond beth sy'n digwydd? Maen nhw'n pregethu. Dwi ddim wedi galw'r rhain, ac eto maen nhw wedi rhoi eu hunan yn y safle o fod yn arweinwyr yr ifanc, nawr yn bregethwyr, a maen nhw mor boblogaidd. A dyma'r rhai, ond mae'r arglwydd yn ei galw nhw'n gai proffwydi. Mae e'n mynd ymlaen, a phe safasant yn fy nghyngor, a phe treithasant fy ngeiriau ein pobl, yna y gwneithant iddyn dychwelyd o'i ffordd ddrwg, ac oddi wrth regioni eu gweithredoedd. Dwi'n mynd yn digwydd. Dwi ddim yn pregethu'r gwir. Ac felly, mae yna gyfrifoldeb ar y sawl a bregethant i wneud yn siŵr ei bod wedi ei galw. Ond wedi dweud hynny, o ran nawr, o ran chi, peidiwch â bod mor ffôl ac esgusodi eich pechod, eich anghrediniaeth, eich rhagfarn, a gwrthod gwrando gan bwynto bus at y pregethwr yn lle. Sawl un fydd yn golledig, ac fydd yn treulio tragwyddoldeb, a gawson nhw gyfle ar ôl cyfle ar ôl cyfle, ond oherwydd bod nhw wedi cael rhyw ragfarn tuag at y neges neu'r pregethwr, bod nhw wedi gwrthod ildio a gwrthod gwrando. Os yw y gwas o Dduw, yna mae gwrthod y neges yr ydych chi felly yn ôl gair Duw yn gwrthod Iesu Grist ei hun. Dyna yw'r statws, dyna'r safle. Dwi ddim yn dyrchafu'r unigolyn fel person, ond mae yn dyrchafu y swydd o bregethu ar un mae'r arglwydd wedi alw. Mae yn rhywbeth peryglus iawn i ymwrthod ar un mae'r arglwydd yn ei alw i ddweud y neges bwysicaf oll. Os gwrthod hwn, i chi'n gwrthod Crist, ac os yn gwrthod Crist, i chi'n gwrthod Duw, mae yn frawychus. Neb sydd yn eich gwrando chi, sydd yn fy ngwrando i, a'r neb sydd yn eich dyrmygu chwi, sydd yn fy nirmygu i, a'r neb sydd yn fy nirmygu i, sydd yn dyrmygu'r hwn am hanfonodd i. Nawr mae hwnna yn gwneud bob un oedfa yn bwysig. Adnod 15. A pha fodd y pregethant onest anfonir hwynt. Diwedd yr rhestr yma, uchafbwynt, yw Duw, yr un sydd yn anfon ei weision. Dyna pam mae'r drefn. Mae'n gorffen fan hyn, onest anfonir hwynt. Pwy sydd yn ei danfon nhw? Dyna'r pwynt.
Pwy sydd wedi galw hwn I bregethu? Pwy sydd wedi rhoi ar neges iddo? Pwy? Ond Duw, y mae Duw wedi gosod rhain I gyhoeddi gelwyr arweision I bregethu gan Dduw ei hun. Dyna pham y mae mor ddifrifol I wrando nid yn unig ar y pregethwr, ond yr hyn a bregethur, yr efengil. Yr hyn I chi'n ei wneud yw gwrthod Iesu Grist ei hun. O na fydde'r ymwybyddiaeth hynny. Dyna beth I ni eisiau, yw bod rhai sydd yma, sydd yn ddim yn gwrando falle, ar ddiwedd yr oedfa wrth adael trwy'r drysau, bod nhw'n sylweddoli, dwi nawr wedi gwrthod Crist. Bod chi'n gwybod beth chi'n neud, o leia dwedwch y gwir, bod chi'n cael yr ymwybyddiaeth na dwi wedi ddeall. Trwy beidio gwrando, dwi wedi gwrthod Crist ei hun a gwrthod Duw. Dwi wedi gwrthod yr efengil. A dyna beth ni eisiau gwneud. Dwi'n gwneud na mor glir ag y gallwn ni. Bod e mor syml, dydyn ni ddim eisiau gwneud e mor glyfar fel wythnos diwethaf ni'n dweud. Mae rhai pregethwyr yn trial ymddangos mor glyfar. Dwi'n mor falch dwi ddim yn gallu gwneud hynny. Bydde ddim yn gallu gen I trial bod mor glyfar. Ac mae yna fraint yn hynny ond oes na. Achos mae pobl galluog, byddai'r rhai gwir galluog yn gallu dod lawr ar lefel y mwyafrif ohono ni. Ond ddim llawer iawn o bobl galluog iawn. Ond falle allech chi ddweud diolch byth am hynny, achos dydyn ni ddim eisiau defnyddio rhyw eiriau sydd yn ymddangos fel bod ni'n glyfar. Be ni eisiau dweud yw dweud peth yn syml. Bod chi wedi deall trwy wrthod gwrando, chi'n gwrthod Crist ei hun. Peidiwch yn meddwl am y pregethwr o reidrwydd am funud bach fan hyn. Meddyliwch hyn, dwi wedi gwrthod Crist. A ydych chi yn ymateb yn y ffordd yma dweision yr arglwydd ar hyn y maent yn ei bregethu. Adnod 15 megis yma yn ysgrifenedig. A dyma yw eich ymateb chi ar ddiwedd oedfa. Mawr brydferth yw traed yr rhai sydd yn efengylu tangnefedd. Yr rhai sydd yn efengylu pethau daionus. Ond ydyw yn dyfynnu Eseia 52:7 mor weddaidd ar y mynyddoedd yw traed yr hwn sydd yn efengylu yn cyhoeddi heddwch a'r hwn sydd yn mynegu daioni yn cyhoeddi a chawdwriaeth yn dywedyd wrth Seion dy Dduw di sydd yn teyrnasu. Nawr I ni'n gwybod fod Paul yn cyfeirio at gyhoeddwyr yr efengil a dyma beth I ni'n credu sydd yn disgrifio fan hyn gan Eseia hefyd at bregethu'r efengil. Mae yna ryw gyfeiriad o rhai'n cyfeirio at y ffaith y darlun o'r rhai oedd yn y gaethglyd, yr Iddewon oedd yn y gaethglyd. Ac y darlun yw edrych yn ôl at y cyfnod hynny ac yn gweld negeswr yn cyrraedd wedi iddyn nhw deithio ar hyd y lonydd llychlyd mynyddig ac yn dod gyda newyddion da fod na'r achubiaeth ryddhad o gaethiwed. Ond wrth gwrs mae'r darlun iachawdwriaeth yn llawnach na hynny. Ond y syniad yw bod rhain yn dod a'i traed yn frwnt, ond beth maen nhw'n dweud? Mor weddaidd ar y mynyddoedd yw traed yr hwn sydd yn efengylu. Y llwch a'r bryntni allech chi ddweud, beth bynnag, chi mor falch o weld rhain yn dod ac yn pregethu ffordd iachawdwriaeth. Ofyn ydych chi yn meddwl fel hyn, heddi, mor werthfawr yw yr efengil I chi, dwi'n mwyafrif o Gaerdydd ddim na gynnym. Unrhyw reswm, petai nhw'n gwybod am yr oedfa, bydden nhw'n chwilio am unrhyw reswm I beidio bod yma. Mor wahanol oedd I ganrif yn ôl. Bydde Cymru Cymraeg y ddinas wedi tyrru I wrando ac I ganu clodyd Iesu Grist. Ond I bydden nhw. Ond bellach, os yn gwybod, mi fydden nhw'n chwilio am unrhyw esgus. Unrhyw beth I beidio bod yma. Ac eto gyd, mor brydferth yw traed yr rhai sydd yn efengylu tangnefedd, yr rhai sydd yn efengylu pethau daionus. Wel, tristwch gwrthod yn ail. Hyn I ni yn ei wybod, bod pobl dros y canrifoedd wedi gwrthod gair Duw. Ac y mae Paul yn disgrifio'r Iddewon fel yr rhai sydd wedi gwrthod gair Duw. Adnod 16 eithir nid I fydd hasant hwy oll i'r efengil. Canis y mae Eseias yn dywedyd o arglwydd pwy a gredodd i'n hymadrodd ni. Yr oedd Eseia yn cwyno am y peth. Mae Paul yn cwyno am y peth. I ni'n cwyno am y peth. Pwy sydd yn credu Eseia 53:1 I ni'n gyfarwydd yr adnod honno. Pwy a gredodd i'n hymadrodd. Ac I bwy y datgyddiw
byd braich yr arglwydd. Yr hyn ddylse fod wedi digwydd. Fe ddylse pobl fod wedi derbyn y newyddion da yn llawen ac yn ddiolchgar. Pan mae'n rwy'n yn dod gyda newyddion da, fod na wen ar y wyneb. O, mor falch i ni o glywed y newyddion da yma. Ond beth sydd yn digwydd? Mae pobl yn mynd yn flin ac yn grac. Pwy wyt ti ddweud y fath beth amdano fi? Pam pregethu mor hir? Pam codi'r llais mor uchel? Pam sibrwd mor dal? Beth bynnag yw e? Ac yn cwyno, ac ddim eisiau dod, ac yn dweud sain dod to, ac yn aros i ffwrdd. Dyna beth ni'n gweld heddi. Ond beth ddylse nhw fod yn dweud? O, mae yna un yn dod a newyddion da, a fe ddylen ni fod yn croesawu nhw yn llawen ac yn ddiolchgar. Ond yr hyn oedd yn wir am y mwyafrif o Iddewon, fe wrthodon nhw'r neges. Wnaethant hyn yn yr Hen Testament, ond hefyd pa ddath Crist y Meseia, fe wrthodon nhw Grist. Ac yn dal i ddigwydd, a 17 am hynny ffydd sydd trwy glywed a chlywed trwy air Duw. Byddai'r rhai wedi honni nad oedd yr Iddewon wedi clywed. Does dim lle i hynny, ac oedd Paul yn ateb hynny'n syth. Yr Iddewon heb glywed am ffordd iachawdwriaeth am y Meseia. Felly mae'n ateb nhw, ad 98, eithir meddaf. Oni chlywsant hwy, yn ddiau'r holl ddeiar yr aeth ei sŵn hwy a'i geiriau hi derfynau y byd, yr oedd yr Iddewon wedi clywed, roeddent yn ddiesgus ad 99, eithir meddaf, oni wybu Israel, yn gyntaf, y mae Moses yn dywedyd, mi a baraf i chi wynfydu trwy rai nid yw genedl, trwy genedl anneallus eich digiaf chwi. Chi rai fan hyn dweud, wel, sa'i wedi clywed ar Efengil. Wel, rwtslwyr. Chi'n clywed y bob di Sul. Chi'n clywed y ddoi yn y gynhadledd yr ifanc. Fe fyddwch chi'n clywed yn y nosweithiau pobl ifanc, yn y cynhadleddoedd. I chi wedi clywed, allan ni rhestr o bregethwyr sydd wedi pregethu'r Efengil i chi. Ydych chi wedi clywed? Wrth gwrs bod chi wedi clywed. Yr oedden nhw wedi clywed gan y proffwydi am yr un a ddaw i'w hachub. Moses, Eseia. Ond ei wrthod am wnaethant. A mae Paul yn dod ag ateb i anghrediniaeth ac esgusodi i pechod. Dyna chi esgusodi sydd yn digwydd fan hyn. O, byddwch yn ofalus nad ydych yn eog o esgusodi eich anghrediniaeth chi. Mor dris i'w clywed am bobl, am genhedloedd, am unigolion sydd yn gwrthod y gwir. Bydd llawer yn meddwl gallent esgusodi hunan rhyw ddydd. Ond ni fydd modd osgoi eich cyfrifoldeb. Yn y dydd ofnadw hwnnw, ystyriwch pwysigrwydd ymateb heddi i gredu heddi tra bo cyfle. Fe ddath barn, ni'n darllen fan hyn, fe ddath barn a chenfigen ar Iddewon am wrthod. Fe ddath barn ar bob un sydd yn clywed ond yn gwrthod credu. Dyna beth sydd yn cael ei ddweud fan hyn, fe ddath barn arnynt. Ac fe allan ni ddweud i sicrwydd heddi eich bod chi heb esgus ac bod cyfrifoldeb arnoch chi gredu. Mae yna gyfrifoldeb. Doedd dim esgus i'r Iddewon, yr oedden nhw wedi clywed. Moses i dweud wrthyn nhw, Eseia di dweud wrthyn nhw, yr holl broffwydi di dweud wrthyn nhw. Da'r apostolion di dweud wrthyn nhw. Ac i ni yng Nghymru yn gwbl ddiesgus. Achos y rhai sydd wedi cael ei magu, falle, rhai nawr, 20, 30, 40, 50, 60, a erioed wedi bod i gapel. Maen nhw'n ddiesgus, achos mae bob un capel yn gweiddi allan yr adeilad, efallai law sy'n gwerthu carpedi, efallai. Ond mae bob un capel yn gweiddi allan, o'r bob un sy'n mynd lawr y strydoedd fan hyn ac yn mynd i'w siopen, mynd i gwylio gemau ar y teledu, neu be bynnag maen nhw'n neud. Mae pob un yn ddiesgus, heb sôn am gweld y llynnoedd a'r coed a prydferthwch creadigaeth, pan maen nhw'n gweld capel, a dylen nhw, fe ddylen nhw ofyn, beth yw hwnna? Ac i mynd i'r llyfrgelloedd a darllen y llyfrau hanes ac i weld beth ddigwyddodd yn ein gwlad ni. Maen nhw'n ddiesgus. Gafodd ein gwlad ni bregethwyr ar ôl pregethwyr ar ôl pregethwyr yn cyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Ac mae'n gwlad ni'n ddiesgus. Hyd yn oed y rhai sydd erioed wedi clywed. Maen nhw'n ddiesgus. Ond i chi fan hyn wedi clywed, ac ni wedi cael rhain, do sawl un sydd wedi bod fan hyn, dros y blynyddoedd, ac sydd wedi gwrthod credu, a gwrthod gwrando, ac maen nhw wedi mynd i'r byd,
Ac yma nhw'n ddiesgus. Eithyr meddai fi chi oni wybu Israel yn gyntaf y mae Moses yn dywedyd, mi a bara fi chi wynfydu trwy rai nid i'w genedl, trwy genedl aneallus eich digiaf chwi, yr oeddent wedi clywed y proffwydi. Maen nhw heb esgus. Mae yna gyfrifoldeb arnoch chi hefyd. Wel, yn fyr ac yn olaf i orffen Trugaredd dwyfol, dyma i chi adnod. Wel, adnodau. Fe ddangosodd yr arglwydd Trugaredd at yr Iddewon, yr holl freintiau a gwrthodant dro ar ôl tro. Hyn, ymystynodd ei law allan atynt, ni'n gweld adnod 21, ac wrth yr Israel y mae yn dywedyd, ar hyd y dydd yr estynnais fy nwylo at bobl anifydd ac yn gwrthywedyd. Yr oedd yn dangos Trugaredd wrthynt, ond nhw'n gwrthod. Ydych chi hefyd yn mynd i'r adnod jes cyn hynny, adnod 20, ni'n gweld Trugaredd Duw yn yr Efengyl. Eithyr y mae Eseas yn ymhyfhau ac yn dywedyd, cafwyd fi gan yr rhai nid oeddent yn fy ngheisio, a gwnaed fi yn eglur i'r rhai nid oeddent yn ymofyn amdanaf. Dyna chi gariad fel y moroedd. Dyna chi farn ar yr Iddewon. Fe gawson nhw eu cyfle'r holl freintiau gael bod yn bobl i Dduw. Ond nawr oedd yr Efengyl yn cael ei gynnig i'r cynhedloedd. Ac o'n nhw'n genus. Pwy yw'r rein? Pa hawl sydd ar rein i cael yr Efengyl? Ond maen nhw wedi gwrthod yr Efengyl. Bod yr Efengyl yn mynd at sawl, at genedl, cynhedloedd, a oedd mewn tywyllwch. Doedd rhain ddim wedi ceisio'r arglwydd. Mae hwn mor berthnasol i ni heddi, ond yw ei bob un ohono ni. Y sawl nad oedd yn ceisio hyd yn oed. Mor gyfarwydd. I ni mor gyfarwydd ag adnodau yn y Beibl sydd yn dweud, mae'r un sydd yn ceisio'r arglwydd fydd yn cael ei derbyn y fendydd. I ni'n gwybod na, os newch chi geisio, fe ddowch chi o hyd iddo. Dyna beth i ni'n gweld, i ni'n gallu ffeindio adnodau diri yn dweud bod na le i geisio'r arglwydd, ac wrth geisio fe ddowch chi o hyd. A dyna beth i'n dweud, i ni'n hybu chi geisio. Ond yma mae'n dweud, y sawl nad ydynt yn ceisio. Ymestynna yr arglwydd ei law at y sawl nad ydynt yn ei geisio. Yr rhai sydd yn hodio mewn tywyllwch, ac mewn anghrediniaeth, ac mewn caledwch. Y sawl sydd heb y freintiau. Chi wedi cael breintiau fan hyn, chi wedi cael eich magu ar aelwyd Cristnogol, a chlywed am ffordd iachawdwriaeth, ac os ceisiwch chwi a gewch. I ni'n gwybod hynny, ond yma'r Efengyl yn dod, a mae'n wir yn bob un o'n i, ni ddim wir yn ceisio, mae rhaid i'r arglwydd dechrau gwaith yn ni. Ond be mae'n dweud fan hyn, yw'r rhai sydd ddim eisiau. Y sawl na faglwyd ar aelwyd Cristnogol. Ond nid yw hyn eto'n dyrchafu sofraniaeth Duw. Dwi ddim byd i wneud â ni. Does dim byd deniadol amdano ni. Chi sydd yma heddi, chi sydd falle'n gwrando ar y we, yma na gynnig o iachawdwriaeth i chi. Os ydych wedi geisio a'i ffeidio, falle bydd yna rhai, falle ar y we, heb erioed ystyried ffordd iachawdwriaeth, gwrando ar y we, ac yn cael ei hachub. Dyna i chi rhyfeddod yr Efengyl. Dyna beth sy'n digwydd. Ac yna gallwch chi gael un sydd yn ceisio am blynyddoedd. Ac yna yn ei ddarganfod ac yn derbyn heddwch. Mae'n atgoffa chi yn diwedd am y darlun am y ddameg hon o'r marchnatwr a werthodd pob dim mwyn prynu'r perl gwerthfawr. Beth oedd hwnna? Y marchnatwr wedi ceisio y perl trwy gydol ei fywyd. Oedd e'n gwybod pa berl oedd e'n chwilio amdano, oedd e'n gwybod. Oedd e'n nabod i berlau. A oedd e'n gwybod pan bydd e'n gweld y berl yma, mi fydde fe'n gwerthu'r cyfan mwyn i brynu fe. Dyna chi un sydd yn ceisio iachawdwriaeth. Mae'n rhai sydd yn gwybod ffordd iachawdwriaeth. Maen nhw'n gwybod y cyfan, a ddim eto wedi dod, ond maen nhw'n ei geisio ac yn ceisio ac yn ceisio, ac yna o'r diwedd yn dod o hyd. Hefyd yn yr un darn o'r ysgrythyr, mae gennych chi'r ddameg am yr un oedd yn prynwr tir a ddarganfyddodd trysor yn y ddeiar. Roedd rhywun wedi prynu darn o dir ac yn troi'r tir. Ac wrth droi'r tir, fe welodd rhywbeth, falle bocs, falle, yn y ddeiar.
Ac yn y bocs oedd na drysor gwerthfawr. A be nath e? Fe guddiodd e nôl a fe werthodd e popeth oedd ganddo mwyn prynu'r trysor. Doedd e ddim yn ceisio trysor. A falle dyna'r darlun sydd fan hyn hefyd. Yr hyn a wybyddwn y cyfan yn dechrau oherwydd gwaith yr ysbryd glân. Os ych chi'n ceisio a'i pheidio, mae'r un sydd yn ceisio oherwydd bydd yr ysbryd glân wedi rhoi'r awydd i geisio. Ond yn ein profiad, yr sawl un sydd ddim hyd yn oed yn ceisio. Y mae'r arglwydd yn ymestyn allan ei law ac yn cynnig iachawdwriaeth i rheini. Dyna i chi rhyfeddod yr efengil. Hyd yn oed heddi. Dyma i chi rhyfeddod yr efengil yw hyn. Fe nath ei gyda'r cenhedloedd. Doedd y cenhedloedd ddim wedi geisio fe, ond fe nath yr Iddewon i wrthod e. Ac fe dath yr efengil i'r cenhedloedd. A dyna be mae e dal i wneud i'r sawl sydd ddim yn ceisio. Pwy a wyr? Pe tawn ni dal yma mewn blwyddyn. Tybed pa fath o gynulleidfa, a fydd na rhywun fan hyn yn y gynulleidfa, mae hen wythnosau falle, sydd erioed wedi bod i gapel o'r blaen, a ddim yn ceisio, ac yn dod i weld rhyfeddod yr efengil, ac yna'n dod i weld yn glir. Neu falle rhai sydd wedi bod mewn blynyddoedd yn ôl a wedi gwrthod gwrando blwyddyn ar ôl blwyddyn, wedi mynd i'r byd ac yna rhywsyd heb geisio, bod na rhywun yn dod ar ei traws nhw. Bydda rhyw adnod yn dod i gof, neu bod marwolaeth, reality, marwolaeth yn dod yn real iawn iddyn nhw, ac maen nhw'n sylweddoli mae gen i enaid, mae rhaid i mi geisio. Neu beth bynnag, ac maen nhw'n dod. Ond dwi'n amhosib, wrth gwrs i fod e. Mae'r arglwydd yn ymestyn allan ei law at bob un, pob math. O na fyddech chi yn gafael yn yr Rhath, yn gafael yn yr arglwydd Iesu Grist, ac yn derbyn o'i fendithion e. O, dyna chi dristwch. Dyna chi dristwch i'r Iddewon i wrthod. Mae dal cyfle i'r Iddewon yn does na. Ond dyna chi dristwch i'r cenhedlo, i'r genedl ar ôl genedl, i wrthod yr efengil, ac yna pan mae rhai sydd wedi gwrando ar gair Duw, sil ar ôl sil wedi gwrthod gwrando, gwrthod ymateb. A mae yn drienus ond yw e. Ond yma yna o beth, cafwyd fi gan yr rhai nid oeddent yn fy ngheisio. Dyna i chi rhyfeddod bob un oedfa, efalle yn edrych yn ddi arno yma, cyn lleied o ddiddordeb sydd yn ein gwlad bellach. Ond mae bob un cyfle pan mae'r gair yn cael ei ffrigethu. Efalle bydd yr arglwydd yn ymestyn allan ac yn cyffwrdd ag enaid rhywun. Cafwyd fi gan rhai nid oeddent yn fy ngheisio, a gwnaed fi yn eglur i'r rhai nid oeddent yn ymofyn amdanaf. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn gweddio bydd dy law di yn ymestyn allan heddi yma yn ein plith ni i berfeddion eneidiau tywyll sydd yn gwrthod gwrando sil ar ôl sil. O Dduw, y bydde di yn gweithio ac yn goleio eneidiau. Y rhai sydd yn efallai yn gwrando ar y we heddi neu ymhendyddiau, ni'n gweddio bydd y law di ar waith yno yn peri. Efallai'r rhai sydd â chalonau caled y byddant yn dod i geisio dy wyneb di ac yn gafael ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac yna o Dduw, hyd yn oed nawr, yng nghanol tywyllwch y bydd yr ysbryd glân ar waith ac yn peri yr rheini sydd yn meddwl ac wedi troi cefn meddwl nad ydynt am ddim byd i wneud a dy bethau di, a bydde di yn gweithio yn eu cylonau nhw. Ac yn diwedd y dydd, y bydd rhyfeddodau yn digwydd, y bydd na rai yn dod o'i tywyllwch i oleini yr efengil. Gweithio yn ein plith, i ni'n gofyn hyn o tre enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhyd 591 o amnerth i dreulio nyddiau ynghynteddoedd ti fy nhad. 591 gewn ni sefyll i'w chanu.
nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.